Buah yakin yang betul kepada Allah, kata ulama, akan datang sifat syukur. Sifat syukur. Kenapa syukur? Karena yang maha memberi adalah Allah, yang menentukan ukuran pemberian adalah Allah, yang maha pengasih adalah Allah, yang maha penyayang adalah Allah, yang memberi rezeki, yang menentukan segalanya adalah Allah. Maka apapun yang kita dapat hari ini, kita mesti syukur, kerana yang kita dapat ini pemberian siapa? Allah. Allah Ta'ala. Banyak ke, sikit ke, kita suka ke, kita tak suka ke, kita mesti syukur. Kenapa? Kerana yang kita dapat hari ini, apapun bentuk nikmatnya, adalah pemberian Allah Ta'ala. Dengan sebab kita syukur, maka Allah tambah. Kalau kita tak syukur, yang ada Allah ambil lagi. Maka tuan-tuan perempuan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, penting sekali, kata ulama, untuk membetulkan keyakinan dalam hati kita kepada Allah. Dari mana awal untuk membetulkan yakin? Kata ulama, membetulkan yakin dalam hati berawal dari membetulkan cakap. Betulkan cakap. Cakap betul, hati jadi betul. Hati betul, amal jadi betul. Amal betul, maka kehidupan kita pun jadi betul. Cakap salah, maka yakin akan salah. Kalau yakin salah, amal pun salah. Amal salah, maka keadaan suasana di sekeliling kita pun akan jadi salah. Cakap rusak, hati rusak. Rusak hati, rusak amal. Rusak amal, rusaklah kehidupan kita. Maka kajian kita pada subuh ini membahas tentang penting untuk kita menjaga cakap, jaga lidah. Hati-hati dengan lidah, hati-hati dengan mulut. Kita akan awali dari hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis nomor 2317. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Sebagian dari sempurnanya keislaman seseorang, sebagian dari tanda sempurnanya keislaman seseorang adalah ia meninggalkan sesuatu, baik ucapan ataupun perbuatan yang tidak bermanfaat. Antara sempurnanya keislaman seseorang adalah apabila ia meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat, meninggalkan perkara yang sia-sia, baik dari segi ucapan maupun dari segi perbuatan. Orang yang banyak cakap sia-sia, bergurau sia-sia, bercakap benda tak penting, melakukan perbuatan sia-sia, ini tanda-tanda keislaman seseorang masih jauh dari sempurna. Tanda sempurnanya keislaman seseorang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia sangat berjaga-jaga dengan mulut, lidah dan perbuatan. Kepada kita semua ahli-ahli masjid, jaga mulut, jaga cakap. Jangan sampai orang bergaduh gara-gara kita salah cakap. Jangan bercerai laki bini. Jangan sampai bercerai orang lain, laki bini, suami isteri, gara-gara mulut kita. Allahu Akbar. Kita lanjut hadis yang kedua. Dari
Adi bin Hatim radhiyallahu taala anhu, ia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aymanum ri'in wa ash'amuhu ma baina lihyaihi." Baik dan buruknya seseorang terletak antara kedua rahangnya. Baik buruknya seseorang terletak bergantung pada antara kedua rahangnya. Kedua rahang itu apa? Mulut. Apabila satu orang jaga mulut, dia satu orang Muslim yang baik. Tapi kalau dia tak jaga mulut, maka dia akan masuk kategori Muslim yang buruk. Karena baik buruknya seseorang terletak pada kesungguhan dia menjaga mulutnya. Hati-hati bercakap. Kata guru kami, dulu ada orang dipatok ular. Ular yang patok dia ni termasuk ular yang berbahaya, Pak. Kalau di Malaysia dulu ada namanya ular tedung, ular kobra. Ketika dia patok ular kobra, yang keluar di mulutnya apa? Ular biasa tadi tu. Tak apa. Karena yang keluar di mulutnya ular biasa, tak apa. Akhirnya memang tak ada apa-apa. Ada satu orang dipatok ular kecil, ular biasa, tapi yang keluar di mulutnya, bahaya saya ni, saya patok ular ni. Padahal ular tu ular kecil, tak berbisa. Cuma yang keluar di mulutnya, bahaya saya ni, mati saya ni. Memang mati betul. Gara-gara apa? Gara-gara apa? Mulut. Dulu ada mahasiswa kuliah di luar negeri, dari keluarga tak mampu. Ayahnya menganggur, emaknya ke ladang, adik-beradik ramai. Kuliah di luar negeri. Dari segi keuangan memang tak layak, tak mampu. Tapi setiap dia nak berangkat, ditanya, "Macam mana kamu kuliah luar negeri? Biaya kamu dari mana?" "Dari khazanah Allah yang maha luas." Dari mana? Dari khazanah Allah yang maha luas. Setiap ada orang bertanya, "Kamu dapat beasiswa dari mana?" "Beasiswa dari khazanah Allah yang maha luas." "Macam mana kamu kuliah? Kamu kan tak mampu." "Allah maha kaya, saya memang miskin." Ucapan yang keluar dari mulutnya, khazanah Allah maha luas, Allah akan cukupkan, Allah akan lapangkan. Betul. S2, S3-nya selesai di luar negeri. Berawal dari mana? Cakapnya betul. Beda dengan mahasiswa yang ayahnya pegawai, maknya pegawai, tapi cakapnya apa? "Saya ni tak tahu ni kuliah selesai ke tidak ni. Kalau ayahku mati macam mana? Kalau mak aku mati macam mana?" Mak ayah masih hidup, tapi cakapnya ni membuat dia sendiri susah. Akhirnya kuliah tak selesai. Maka Bapak Ibu sekalian, kalau ingin hidup bahagia, betulkan cakap. Kalau ingin hidup tenang, hidup barokah, dari mana awalnya? Betulkan cakap. Betulkan mulut kita ketika bercakap. Jangan asal bercakap. Allahu Akbar. Dah lanjut yang berikutnya. Hadis riwayat Imam Baihaqi dalam kitab Syu'bul Iman, hadis nomor 265, dari Imran ibni Hattan rahimahullah. Dia bercerita, "Laqitu Aba Zarrin radhiyallahu ta'ala anhu, fawajadtuhu fil masjid mukhtabi'an bikisa'in aswada wahdah." Kata Imran, aku pergi untuk menemui Abu Zar radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Zar ni siapa?
sahabat Nabi, dan aku mendapati Abu Zar radhiyallahu anhu sedang duduk di masjid seorang diri sambil menyelimuti badannya dengan jaket berwarna hitam. Dia duduk di masjid sendiri. Dia tak berkawan, dia bukan bersama kawan yang ramai, tapi dia sendiri. Kemudian kata Imran, dia bertanya kepada Abu Zar, "Ya Abu Zar, ma hazihil wahdah?" Apa sebab tuan sendiri di sini? Kenapa sendiri-sendiri di sini di masjid ni? Faqal, Abu Zar radhiyallahu anhu menjawab, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Aku telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-wahdah khairum min jalisis su'." Kata Nabi, mengasingkan diri itu, menyendiri itu lebih baik daripada berkawan dengan orang jahat. Mengasingkan diri itu lebih baik daripada berkawan dengan orang jahat. Daripada berkawan dengan orang jahat, bagus kita sendiri. Wal jalisus salih khairum minal wahdah. Tapi kalau berkawan dengan orang soleh, orang baik, orang takwa, itu lebih baik daripada sendiri. Kalau ada kawan yang taat, yang soleh, lebih baik berkawan dengan orang soleh daripada sendiri. Tapi daripada berkawan dengan orang jahat, biarlah sendiri. Wa imla'ul khairi khairum minas sukut. Mengucapkan perkataan yang baik itu lebih bagus daripada diam. Cakap benda-benda baik lebih bagus daripada diam. Wasukutu khairum min imla'is syarr. Sedangkan diam itu lebih baik daripada bercakap perkara-perkara yang buruk. Faham tuan-tuan? Ibu-ibu faham? Ibu-ibu kalau sudah kumpul setengah jam pertama cakap bagus-bagus. Tapi kalau sudah lebih pada setengah jam, ngelantur tak ke mana-mana. Laki orang, menantu orang, anak macam-macam lah. Jadi bapak-bapak sekalian, saya pesankan kalau bawa isteri kita pergi berkunjung ke rumah kawannya, jangan lama-lama. Tengok jam 8, 8.30 harus balik. Karena kalau sudah lebih pada setengah jam, ibu-ibu ni, isteri kita ni, sudah tak terkawal lagi mulut bercakap. Betul tidak ibu-ibu? Ada kata betul, ada kata tidak. Ada khilafiyah pula di belakang. Ulang lagi. Mengasingkan diri lebih baik daripada berkawan dengan orang jahat. Mengasingkan diri lebih baik daripada berkawan dengan orang jahat. Karena di masjid kita, di lingkungan kita ni masih banyak orang baik, jangan mengasingkan diri. Lebih baik berkawan. Tapi kalau sudah tak ada lagi di komplek kita, di lingkungan kita ni orang-orang baik, susah cari orang-orang baik. Banyak orang-orang buruk, orang jahat, pengkhianat, orang-orang yang membawa kita kepada keburukan, kerusakan, kemaksiatan. Lebih baik kita sendiri, jangan berkawan. Lingkungan kita sekarang macam mana? Jawab. Lingkungan kita sekarang macam mana? Alhamdulillah, masih baik. Lingkungan sekolah anak-anak kita macam mana? Tak ada jawapan. Tunggu Ustaz, saya fikir dulu. Fikir dulu. Mengasingkan diri lebih baik daripada berkawan dengan orang jahat. Tapi berkawan dengan orang-orang soleh lebih baik daripada mengasingkan diri. Bercakap dengan percakapan yang baik, yang bermanfaat, lebih bagus daripada diam. Ilmu ada, baca kitab banyak,
duduk dalam majlis ilmu sudah sering, yang didengar dari ulama-ulama, dari buya, dari kiai banyak. Kemudian kita lebih memilih diam daripada bercakap hal-hal yang baik. Ini tak betul. Cakap. Tapi daripada bercakap perkara yang sia-sia, bercakap buruk, bercarut, apa lagi, bersongkuno kata orang Kampar, daripada cakap sia-sia, benda-benda yang lara tak bermanfaat, maka lebih baik diam. Tapi diamnya bukan diam menghayal, diam meratap-ratap nasib, diamnya zikir. Nasib, nasib. Itu pun tak betul juga. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu baru betul.